Hola mis amores, miren, me llamó mucho la atención este árbol de pirul porque tiene mucho, yo conozco esas bolitas rojas como pingüicas, no lo sé, ustedes díganmelo en los comentarios si también las conocen como pingüicas. Miren, está tapizado de pura pingüica y se ve hermoso ese arbolito de pirul. Qué bella la naturaleza. Muchísimas gracias por ver y aquí andamos mis amores, Dios me los bendiga.